Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон Хуссар Ирыстоны адӕм цытджын ӕгъдауӕй нысан кӕнынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы бӕрӕгбон. Стӕм разындзӕн ахӕм хӕдзар ӕмӕ ӕртӕ уӕливыхӕй ацы зӕды ном чи не ссара. Уымӕн ӕмӕ ирон адӕммӕ сылгоймӕгты бардуаг уӕлдай кадджындӕр у, уымӕй фӕкурынц хорз амонд, хъӕбултӕ ӕмӕ царды ӕппӕт хӕрзиуджытӕ дӕр. Мады Майрӕм у ирон адӕмы рагондӕр бӕрӕгбонтӕй иу. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй равзӕрд аланты дуджы. Суанг ма Болгарийы дӕр ис аланты кувӕндон Мады Майрӕмы номыл. Мады Майрӕмы кувӕндӕттӕ Ирыстоны бирӕ уыд, куывтой йӕм алы хъӕуты дӕр. Мады Майрӕм абон дуне алантӕ кувынц, дуне алантӕн стыр бӕрӕгбон у, хуыздӕр кӕй куывта, сӕ хуыздӕр кӕмӕн баххуыс кӕна, хӕрзбон бакӕна, уыцы адӕмы дӕр ӕххуысгӕнӕг у ӕмӕ хорзӕхтӕ хаста. Бӕрӕгбоны равзӕрды истори куыд амоны, афтӕ галилейаг чысыл горӕт Назареты цардысты ацӕргӕ ӕмкъӕйттӕ Иаким ӕмӕ Аннӕ. Сыгъдӕг цардӕмбӕлттӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы уыдысты ӕнӕзӕнӕг ӕмӕ ӕппынӕдзух хъынцъым кодтой, сывӕллӕттӕ сын кӕй нӕ уыд, ууыл. Иу бон сӕм фӕзынд зӕд ӕмӕ фехъусын кодта, кӕй сын райгуырдзӕн чызг ӕмӕ ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр ӕхсызгон ӕмӕ кадджын кӕй уыдзӕн. Фараст мӕйы фӕстӕ Аннӕйӕн райгуырд чызг. Уый уыд алцӕмӕй хӕст, Хуыцауы раз адӕмы сӕрылхӕцӕг. Йӕ райгуырды цытӕн Иаким Хуыцауӕн ӕрхаста стыр лӕвӕрттӕ ӕмӕ нывондӕгтӕ, Хуыцау ын йӕ арфӕ кӕй саккаг кодта, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ йӕ хӕдзары сарӕзта стыр куывд ӕмӕ иуылдӕр цин кодтой ӕмӕ куывтой Хуыцауӕн. Сыгъдӕг аргъуан Иаким ӕмӕ Аннӕйы хоны Чырысти ныййарджытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ сыгъдӕгдӕр чызг, Мария у Йесо Чырыстийы ныййарӕг. Йӕ бӕрӕгбоны Мады Майрӕмы фӕстаг къуырийы кодтой хъӕугуывдтӕ. Мады Майрӕммӕ сылгоймӕгтӕ абон дӕр кувынц, фӕдзӕхсынц йын сӕ хъӕбулты, табу йын кӕнынц. Ирыстоны бирӕ ис Мады Майрӕмы номыл кувӕндӕттӕ. Фӕцӕуынц сӕм канд йӕ райгуырӕн бон нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕй исчи куы фӕрынчын вӕййы, уӕддӕр. Ирон адӕммӕ кадджын у мадӕлты бардуаг ӕмӕ нын нӕ мадӕлты цӕсгӕмттыл цины цӕссыгты йеддӕмӕ хъуаджы цӕссыг макуы бауадзӕд ӕрлӕдӕрсын. Тыбылты Эльвира, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон Мады Майрӕмы бӕрӕгбоны президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн, зӕгъгӕ, Мады Майрӕмы райгуырӕн бон у чырыстон дины ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу, уый адӕмӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕны сӕ цард уарзондзинад ӕмӕ хӕлардзинады, рӕстдзинад ӕмӕ удыбӕстӕдзинады бындурыл аразыныл. Нӕ фыдӕлтау мах дӕр ацы кадджын бӕрӕгбоны бузныг дзурӕм хӕрзсыгъдӕг Мады Майрӕмӕн нӕ бинонты хъӕрмуддзинад ӕмӕ нӕ царды ӕнтыстыты тыххӕй, дзырдӕуы арфӕ. Президент ма ирон адӕмӕн загъта сабырад, хӕлардзинад ӕмӕ уӕларвон зӕды хъахъхъӕнынад. 100 азы рацыд стыр артист Дзаттиаты Уаккайы райгуырды бонӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист стыр хайбавӕрд бахаста ирон адӕмон кафты размӕцыдмӕ. Бирӕ азты уыд кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симд-ы» аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Дыууынӕм сентябры 100 азы сыххӕст уыдаид Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Советон Гуырдзыстоны сгуыхт артист, дунейон фестивалты лауреат, зынгӕ ирон хореограф Дзаттиаты Уаккайыл. Уакка райгуырд Дзауы районы Дзаттиаты хъӕуы. Кафыныл фӕцайдагъ хӕрзчысылӕй. 1934 азы Дзаумӕ бацыд Кокойты Тӕтӕрхъан композитор. Уыдис ӕм хъисфӕндыр. Цӕугӕ та бакодта ирон зарджытӕ фыссынмӕ. Йемӕ уыдис Калакӕй киностудийӕ иу лӕг. Тӕтӕрхъан хъисфӕндырыл ӕрсагъта. Уым мӕ рахизын кодтой, бауадысты нӕм лӕппутӕм ӕмӕ рахизын кодтой гыццыл лӕппутӕн ӕмӕ цъӕх нӕуыл мӕ къахфыстыл ркафыдтӕн. Ӕмӕ мӕ хъус ноджы тынгдӕр ӕрдардтон мӕ изӕрӕн. Згъӕуы куы уыдис, чындзӕхсӕв исты, уӕд-иу дзырдтой мӕ фыд Илик хуынди. Дӕлӕ, дам, Иликӕн иу гыццыл кафаг лӕппу ис, мӕ та, дам, куы афсин, дам ӕй фенӕм. Гъе ахӕмтӕ-иу дзырдтой. Дзаттиаты Уакка стыр хайбавӕрд бахаста ирон адӕмон кафт ӕмӕ ӕмткӕй культурӕйы райрӕзтмӕ. Йӕ ном иу рӕнхъыл лӕууы Ирыстоны зындгонд культурӕйы архайджытӕ, куыд Тугъанты Махарбег, Галаты Барис ӕмӕ ӕндӕрты фарсмӕ. Уакка сног кодта бирӕнымӕц ирон рагон адӕмон кӕфтытӕ, уыдон нымӕцы Туджджынты кафт, Гогызы кафт ӕмӕ ӕндӕрты. Уаккайы хъуыддӕгтӕ рухоты сты, Уаккайы фыдӕбӕттӕ рухоты сты. Уакка цы нӕ кафт сывӕрдта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цы нӕ куыст бакодта, ахӕм нӕ баззади. Уакка цасыр тымбыл кодта фӕсивӕдӕй йӕ ансамблмӕ нӕ уыдон дугъдисӕгтӕ уыдысты. Ирон кафт амыдта, куыд ӕй хъӕуы, гӕрӕстӕ мама цы амыдта, нӕ сахуырдзӕн дӕр. Цухъхъачи куыд батухын кӕма ма ӕмцъӕлтӕ Афтӕ бауадзтам, афтӕ. Хай Парижмӕ дӕр куы аласай, уӕддӕр иту кӕнын нӕ хъӕуы. Ахӕм тыхтӕ зыдта. Дзаттиаты Уакка бирӕ ӕзты фӕкуыста кафт ӕмӕ зарды ансамбль «Симд-ы». Уыд цалдӕр хореографион ансамблы къухдариуӕггӕнӕг, уыдон нымӕцы фольклорон ансамбль «Фарн-ы» аивадон амонӕг. Ансамбль хорзӕхджын ӕрцыд Советон Цӕдисы Культурӕйы министрады Кады грамотӕйӕ. Мӕ зӕрдыл лӕууынц мӕ фыды арӕх гастролтӕ ӕмӕ концерттӕ. Йе ппӕт куыст дӕр уыди нӕ сардимӕ баст. Нӕ хӕдзар уыд хъарм, арӕхджы бацыди музыкӕ. Уазӕгуаты нӕм уыдысты папайы ӕмбӕлттӕ. Уыдон сӕ фылдӕр ансамблы архайджытӕ. Саст хъуыды кӕнын, уыйас сӕ ныхӕстӕ баст уыдысты сӕ куысты сфӕлдыстадон ивдзинадимӕ. Ӕз ӕй базыдтон йӕ зӕры бонты, ӕз ӕй базыдтон йӕ кардзыды бонты, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рӕсугъд зӕрдӕйы уаг, кафтмӕ ӕгӕрон уарзондзинад уыцы миниуджытӕй нӕ фӕцух ис. Йӕхи кой уӕлдай никуы кодта. Мӕнӕ йӕхицӕй уӕлдай хатт раппӕла, афтӕ дӕр никуы кодта, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр дзырдта ирон культурӕйы, ирон аивады, кафты аивады, зарды аивады фыдӕлты хуыз ӕмӕ сын сӕ хигъӕдондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагыл. Дзаттиаты Уакка уыд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, фӕллойы ветеран, Советон Цӕдисы ӕхсӕнадӕмон адӕмон кӕфтыты ӕмӕ Испанийы фольклорон кӕфтыты ӕппӕтдунеон фестивальты лауреат. Тыбылты Эльвира, Сабанты Мадинӕ, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕ Хуссар Ирыстоны боны цытӕн бӕрӕгбонон концерт арӕзт ӕрцыд театралон фӕзуаты. Республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ уазджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй бахъӕлдзӕг кодтой Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ. Ӕххӕстгонд ӕрцыдысты куыд зындгонд зарджытӕ, афтӕ ма уыд ног зарджыты премьерӕ дӕр. Мах сӕрыстыр стӕм нӕ бӕстӕйӕ, мах уарзӕм нӕ республикӕ. 1900 нӕвӕдзӕм азы дыууынӕм сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты совет райста Хуссар Ирыстоны Советон Демократон Республикӕйы паддзахадон суверенитеты тыххӕй деклараци. Абон Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн у нысаниуӕгджын бӕрӕгбон. Республикӕ расидыныл 34 азы цы хӕсты цытӕн Цхинвалы театралон фӕзуаты ауагъдӕуыд стыр бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой Ирыстоны Хуссар ӕмӕ Цӕгаты фарс эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Нӕ Иры хъӕбултӕ ӕдзӕмӕй нӕм къамтӕй кӕсут. Нывондӕн ӕрхастат уӕ цардбӕллон удтӕ, фӕлладӕй нын сабыр хуыссут. Концертон программӕйы хайад райстой зындгонд ирон зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано, Хаситы Сослан, Гатыгкоты Нина, Икъаты Ибрагим, Лалыты Альберт, Икъаты Милена, Пӕрӕстаты Ариана, Харебаты Марта, Дзуццаты Тимур ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ хъӕбултӕ, хъайтартӕ фӕцух сты махӕй. Цӕмӕй уа сӕрибар Ирыстон нӕ туджджын ӕзнагӕй. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ зӕрдӕ дӕ Ирыстон, мӕ Бӕрӕгбонон концерт барӕсугъд кодтой зындгонд цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ Гуцаты Нудар ӕмӕ Цӕрыкъаты Фатимӕ. Бӕрӕгбонон изӕр бацӕттӕ кодта культурӕйы министрад. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 11. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 11. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 12. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.